esa baba masango baba Oi kadorna ataisa kadorna dari masa mulai nana. Tula mabena baba masango mama ala esa baba wetu baba matusoma. Kadorna dari masa mulai nana ataisa kadorna dari masa solin mama. Okutula mabena. Rovmentabeli yake na rovmentabeli yake na rovmentabeli yake ngepha bayafakazela. Oi yobuli yomwe tabeli na yemba ayi tabina bali wabaya simba pakela. Okutula mabena. Silapha abantu bakaNkulunkulu ngabaprofiti. Dadon umona akombi mukawa Tula mabena. Abaseba sota ngephele emgomeni kaDroni njengesishwa. Bayi abantu ababuta mkomo ngoba handa yayito. Lapha ngifakazela yena. Dadon umona pakela. Eso sala esikumuntu emgomeni ahlanje. Ditoleo lentama kumkomo atabuwe kuzora bakofi. Okutula mabena. Utsho njalo umpostoli uPawulos. Dadon Asiboneni khaliboneni uthando olungaka okokuba namhlanje sizwe ngoba singabantwana bathi. Oi utobantu bazora suwa kelibone kelibone ihlayo bitela kabakala ntola mntandi. Okutula mabena. Bantwana bakababa omunye umuntu akathi intsongo kakuphela. Dadon dadon emungakala ntola kisumo kabo kistori hakuwa. Thula mabena. Phetha ngezinto ezenzekileyo njengosipho uBaba ethetha. Dadon kusesa ezino nakulonye. Thula mabena. Thula bantwana. Le ndawo njengime lapha njengokuphuma idamalethi. Dadon kalibena leyo kayo jongo kumadai. Ndakubona uphuma idamalethi lapho kuzobekwa khona isakhiwo. Bulo kuma. Jamai jaho hawe. Okutula mabena. Sasibona ukuphuza amanye siya phezulu ubekwa le ndawo ngabaprofiti. Dadon ukuma na ubima hobo abantu bena bakofi. Okutula mabena. Umuntu kaThixo esephanga phesheya athi ndinikwe indawo ndiyinike. Hapo mkamuli mama Salmani Muse abuya difwenduwe difuwe. Okutula mabena. Athobe sasithi kasikhombe diphi. Oba asule walaha twale usupa mani didi. Okutula mabena. Ayona ndawo yayisitethe phanga sediphi. Ubayele na kele Ubanakubililiwa. ngile ina na mafika. Okutula mabena. Ngale nto bantwana kababa. Dadon ya mandui. Kamane tika. Ulo kuma dadon mai to kale. Thula mabena. Thula bantwana. Silapha sendaweni kukhulume khona. Dadon mona kulo ulo muduma na kalmai. Okutula mabena. Athethe ukubheka phesheya fra. Oba ulo mkamuli muka musema. Athi zobisa